Velkomin í föstudagsþáttinn. Þetta verður bland í poka, eins og venjulega. Svolítil áhersla á ferðaþjónustu og handverk og unga fólkið. En áður en við tölum við fyrstu viðmælendurna, langar mig að minna á sjómannadaginn sem verður haldin hátíðlegur víða land. Á sunnudaginn eða jafnvel alla helgina sem staðar. Í öllum sjávarplássum held ég að megi segja sér dagskrá sem að gera kynna sér og taka þátt. Sjómannadagurinn var haldin hátíðlegur fyrst 1938 og 1987 var frídagur sjómanna lögleitur. Og við bara hvetjum fólk til að taka þátt í hátíðarhöldunum hér á Akureyri eða Grenivík, Hrísey, Bólungavík, Reykjavík, hvar sem En fyrstu viðmælendur þáttarins eru nemendur úr verkmenntaskóla Akureyrar og menntaskólanum á Akureyri. Verið hjartanlega velkomin Kolfinna og Jóhannes. Takk. Hérna, nú eru þið að útskrifast. Þú ert búin eða ekki, Jóhannes? Jú, mikið rétt. En þú útskrifast 17. júní. 17. júní, já. Samkvæmt hefðinni. Já. Og hvernig líður ykkur? Hvernig þetta vera búin? Ég myndi segja bara mikla breytingar. Þetta smá stressandi en samt mikill léttir. Þetta búið að vera svolítið langt nám. Þið voruð í þessu hefðbundna 4 ára námi. Já. Já. Og þetta búið að taka svolítið toll og tíma? Þetta tekur mikið tíma en þetta búið að vera ótrúlega skemmtilegt. Já. Mm-hmm. Og segir þú það sama? Já. Þú reyndar eftir ekki bara að læra eitthvað eitt eða klára einhver eina braut? Nei. Þú ert svolítið margbrotin. Já. Já, ég ég reyndar útskrifaðist sem rafindavirki fyrir jól Já. Og byrjaði námið mitt á grunndeildinni, grunndeildrafina í Vaffema og var núna að taka stúdentinn. Já, þannig að þú bættir stúdent. Því við þessu bóklega Já. Til að útskrifast sem stúdent. Já, akkurat. Það kostur, telurðu? Já, mér finnst það. Opnar það fleiri leiðir þá fyrir? Já, ef ég vil fara í einhverja fræðigrein eða... Já, þú ert svolítið að halda öllu opnu. Já, ég get ekki ákveðið með hvað ég vil gera. Nei. Svo ertu líka í tónlist. Já. Og þið bæði, það ekki? Ég var þegar var yngri, en kannski minn nú. Já. Þú ert að kafa að spila á gítar. Já, ekki rétt. Og hefur eitthvað framtíða drauma að sinna tónlistinni eingöngu eða? Það væri mjög gaman. Mm-hmm. Ég svona búin að sætta mig við það, það eru aldrei að fara að gerast svona, af því að ég tek þess ekki það alvarlega, það eru margir sem taka þess mjög alvarlega. Ertu ekki allan daginn að æfa þig? Nei. sem er kannski það sem þarf. Já, þetta er mjög, þú þarft að vera mjög góður. Og... En stundum með hefnir með manni. Já, hver veit. Já. Þú ert í hvað, 2 hljómsveitum? 2, já. En þú sagðist hafa verið í tónlist, en hvað hefur svona verið að, fyrir utan skólan þitt hugðarefni? Það náttúrulega bara félagslífið í skólanum aðalega sem ég búin að taka að mér. Já. En ég sem þetta var í stjórninni í skólanum hjá okkur. Já, og ég hef alveg bara séð að ég byrjaði í skólanum bara að tekið þátt í öllu sem ég get tekið þátt í. Já, já. Fyrir kvöldvökur, ég tók aðeins þátt í ellema í fyrsta bekk sem er leikfélagið. Mm-hmm. Og búin að vera bara svona hér og þar að hjálpa til og taka til myndbandafélagum og bara svona alls konar. Fyrst þér það, gefa þér jafnvel já, meira námið, er þetta bara svona gott í bland eða? Mér finnst sko með Emma að félagslífið er svo ótrúlega öflugt einmitt í Emma og ég held að það sé kannski meira ástæðan af hverju fólk er að koma í Emma því að það er bara frábært félagslíf. Mm-hmm. Bara... Og þú getur alveg sinnt náminu með öllu þessu félagslífi? Já, algjörlega. Já. Þó að maður náttúrulega tekur námið framvíður er þetta mjög mikilvægt. En félagslífið er eiginlega það sem ég til halda fólk inn í skólanum. Að það svo ótrúlega mikil svona samheldni í hópnum. Og ef það rosa gaman í félagslífinu, hvenær finnum maður sér þá tíma til að læra á svona? Er það bara að vera skipulagður eða bara vaka lengur eða? Nei, það, maður þarf ekki eins og að gera það. Af því að maður rosalega mikið að vinna í skólanum bara. Já. Og þá maður með svo mikinn tíma til þess að gera alls konar. Vinna bara jafnt og þétt. Já, algjörlega. Já. Og maður læri það líka svolítið í skólanum að maður þarf bara að leggja á sig í skólanum til að geta einmitt gert það sem maður langar að gera eftir skóla. Nú hafið þið séð kannski krakkarna sem eru að koma inn í nýja kerfi þar sem er búið að þjappa náminn örlítið saman. Hafið þið skynjað eitthvað svona eitthvað byrjunarörðuleika eða hvernig heldur að krökkunum líði þarna sem er að taka þetta á styttri tíma? Ég held að þið sem að byrjuði í þessu alveg fyrst að það hafi náttúrulega verið smá strembið því að var svona skekkja í dagatalinu til dæmis hjá okkur að þið byrjuði og það var rosalega mikið að gera hjá þeim. Þau voru til 5 í skólanum stundum en ég held sem búið að laga það núna að sé allt að koma að því að þetta byrja að velja. Þessi fyrsta ás nema svona í vetur hafa ekki verið til 5 í skólanum? Nei, alls ekki. Nei. Þeir eru bara frekar vennir. Þetta er kannski aðeins öðruvísi í Vaffema því að það er svona kannski ekki eins mikið, það er ekki bekkjakerfi og það kannski erfið er að átta sig á því. Já, maður einhvern veginn tekur ekki eftir því eins og kannski Emma. Nei. En ég tók allavega eftir því að við erum akkurat á þessum aldri þar sem að við lentum í
þessum tímamótum. Já. Og ég tók eftir því að ég var að fara í kannski nýja kerfis áfanga. Já. Það sem var efni sem ég var búinn að taka. Já. Sem var svolítið fyndið. Já, skaraðist svona. Já, var svona að maður tók eftir því sem maður búið að breyta í námskráni. En það, sko, krakkar eru alveg upplugir og þau geta auðvitað gert þetta á þrem árum, sko. Já, það gott að heyra. Og tókst þú líka þátt, virkan þátt í félagslífinu í Vafema? Eða varstu upptekið í hljómsveitinni? Ég var svona aðeins meira bara einbytta mér að náminu og svona. En, og gítarnum kannski með. En það er líka öflugt félagslíf. Já, ég held að félagslífið mitt hafi mest megnis verið bara í tónlistinni, sko, sem er ekki síðra, sko. En í Vafema þar er líka leikfélag og þar er fullt af félagslífi líka. Já, klálega, sko. Já. Og hvað tekur svo við? Vitið þið það eitthvað? Nú eru þið á svo allum tímamótum. Já, þetta er rosalega svona erfitt að vera einmitt að skilja svona við það sem er búin að vera að gera í fjögur ár. Já. En það samt svo spennandi að geta einmitt fara bara, veistu, svo núna í háskóla. Já. Eða bara margir sem ég þekki sem eru bara að fara að ferðast eða fara í lýðháskóla. Já. Já. Og bara alls konar. Þetta er spennandi. Já. Að vera tvítugur og bara líf í framöndan og bara hvað á ég að velja. En hjá þér, hvað er framöndan hjá þér? Ég ætla að svona, taka mér smá bara pásu frá öllum námi, bara einbytta mér á tónlist í smástund. Okay. Síðan er ég líka, ég er að hugsa um að hafa bara svona á bakvið eyra að vera með rafvirkjan líka. Já. Ég er rafvindavirki núna og það væri gott að vera með rafvirkjan líka. Og það er þá hvað mikil viðbót? Það er, ég held að sé eina eða tvær annir sem ég þarf að klára. Já, rúla því upp og þá ertu með það á kantinum og getur sitt tónlistinni. Það er mjög næs. En þú varst að spá að fara í viðskiptafræði? Já, viðskiptafræði. Alveg ákveðin? Ég er alveg ákveðin. Ég ætla að flytja suður, allan að prófa, mann alltaf veit aldrei hvernig það verður. En ég er ekki alveg búin að ákveða hvort ég ætla í HÍ eða HR. Nei. En mér finnst bæði mjög áhugavert. En hvað er það sem heillar við viðskiptafræðina? Veit ekki alveg. Það hefur reynda verið mikið í fjölskyldunni minn svona viðskipti og svona. Já. Þannig að það hefur alltaf verið í kringum mig kannski. Já. En mér finnst það ótrúlega áhugavert svona eins og nýsköpun og svona geta komið sig einhvern veginn frá sér og ætti ekki, það er margt sem heillar mánu við þetta. Og þetta er líka svo góður grunnur, finnst mér. Já. Er ekkert endilega að ég ætla að vera viðskipta fræðingur. Það fara í allar áttir með þetta akkurat. Það er svo margt sem að þetta gera út frá þessu. Ég hef aldrei kannski kynst grunninum í viðskiptafræði þegar ekki kennt ég amma. Þannig að það langar allan að kynnast þessu fyrir. En hafið þið alið manninn á Akureyri alveg alla ævi? Já. Í þorpinu þá eða? Brekkunni hjá mér. Ég er innbæingur, það er sem sagt aðalstrætið og þar. Já, aðalstrætið. Elsti hluti bæjarins vandalega. Og þið voru saman í, það kemur í ljós að þið voru saman í bekk, í grunnskóla. Í grunnskóla, við erum sem saman vinhöp. Já, já, alveg. Og svo hafið farið í sikvart framhaldsskólan og standið á þessum tímamótum. Algjörlega. Og þú ætlar að útskrifast bráðum og setja upp kollinn, þú ert útskrifaður. Það er búið að útskrifa þig, já. Og þið bara eru til í þetta og ætlaði að labba keikinn í sumarið eða hvað. Algjörlega. Það er þannig. Þá er þessi tími á þrótum því miður. Gaman að fá okkur í sófón og gangi ykkur rosalega vel. Takk sem leiðis. Og hérna eftir auglýsingarnar ætlum við að halda áfram að fjalla ungt fólk og þá frístundir og forvarnir.